Gelap ya saya sini, nggak ada lampu. Dia bisa juga dari sini itu kan. Iya. Kalau dia belok kan belok tuh. Oh. Jauh kali ke sana, Mas. Jangan tabrak. Ini kayak mana loh? Antrek nggak bisa? Antrek bisa lah. Yang ini kan antreknya bang. Oh iya. Majunya. Iya iya. Buat video story Di pause aja dulu kalau itu. enggak, biar aja nanti kita kan mau 15 menit ya. Ada ya, ada lampunya ya. Iya itulah, buka dulu sayang. Senang dia, tapi terang kok pakai apa sayang nih? Ini kan bisa diterangkan, diedit dulu sayang biar terang. Dekat dong, sayang deketin dong. Lampunya Iya, biar mati. Oh, nggak pulang. Wow. Apa itu gelap? HP itu gelap sayang. HP ini yang terang, HP Mas. Mas ke sana sayang. Sayang. Atre. Belakang ayah. Ke depan lagi. Ke depan, cepat. Dorong ya.
Senang kayak nih mobil-mobilan ya. Habib punya aja mobil-mobilan kayak gini. Halo, bye-bye. Bye-bye. Buat video yang memanjang, Hah? memanjang. Ya, siapa? Buat status YouTube yang Tunggulah nanti HP sayang aja lah, HP digelap sayang. dari sana ke sana kan terang tuh. Shot, ya kan? Iya. Kalau ke sana dia agak lubang tuh. Bye bye. Tapi mukanya bagus bersih dari sini sayang, nampak. Iya. Kok dibuka? Matiin sama dia nih. Oh iya. Hah? Iya. Emang nggak pandai ya. Halo.
Takut terjun aja ya. Aduh, mudah-mudahan aja lah nggak nampak balon tuh lagi sayang. Hah? Tuh balon-balon yang di pasar mall tuh. Nanti minta beli itu lah lagi. Apa dibuka nak?